Lady Buckley, newch chi'm mhriodi? Tad annwyl gnaf. Wel, pam da chi'n chwerthin? Yr ydw i o ddifri. Ond gobeithio'ch bod chi. Yr ydw inna dros fy neugain, wyddoch chi. Ac yn chwerthin am 'y mhen i? Am i mi golli 'mhen? Maddeuwch i mi, madam, rydw i'n wallgo, yn syrthio mewn cariad o'r pulpud, yn f'oed i, ac yn gofyn i Lady Buckley Presaddfed dod i lawr yn y byd digon i ddrysu bywyd hi. Dwad i lawr yn y byd. O, gadael hyn i gyd, priodi pregethwr Methodist, rydw i'n drysu. O, John Elias, gwrandwch, i ni gael deall yn gilydd. Mae pawb yn gwybod facha i. Nid dwad i lawr yn y byd heddiw ydy mi briodi pregethwr enwoca Cymru. A dydy Methodistiaeth ddim yn fwgan i neb bellach. Mi fu fy ngŵr i, John Buckley, yn Uchel Siryf Môn. Mi ddalia i, y gwelwn ni flaenor Methodist yn yr un swydd cyn chwarter canrif arall. Mae'r hen werin Gymreig wedi mynd. Chi a'i lladdodd hi. Yn ei lle hi, mae'ch seiat chi wedi magu dosbarth canol o ffermwyr sobor a'i harian yn y banc. Byw, byw yn y gorffennol fel Misus King druan y chwaer yng nghyfraith hi mae hen deuluodd y plaza 'ma. Mae eu dydd nhw ar ben. Gyda'ch dosbarth canol chi o Fethodistiaid mae'r dyfodol. Dyna fi wedi siarad yn hollol fydol. Peidiwch â sôn fyth eto am ddwad lawr yn y byd. Mi ddaru chi ofyn i mi'ch priodi chi. Wel, do. Wel, wn i ddim sut y meiddias i. Mae ma heno'n noson ryfedd. Fedrwch chi ddim dianc. Rydw i'n methu'n lân a dallt pam da chi'n mentro. O, dyna'r pam. A hyn i gyd? Mi fydd yn hawdd iawn i mi ddeud wrth Misus King mod i'n madael o Bresaddfed. Ond sut y rhowch chi'r newydd i gyfarfod misol Sir Fôn? Gwarchod pawb. Fedra i fyth. Be nawn ni? Be nawn ni? Priodi gynta, deud wedyn. Dyna f'arfer i wrth briodi. Priodi'n ddirgel? Yn ddirgel y bydda i'n briodi bob tro. Lady Buckley. Sir John Elias. Felly, clywais i'n fy ngŵr gynt yn eich galw chi. Mi briodwn i'n ddirgel ar un amod. Chi piau amodi. Eich bod chi'n mynd yn ôl yn fuan wedyn i bregethu i gyfarfod misol Môn. Felly, da chi'n credu yno fi, hyd yn oed ar ôl heno? Mae'n haws ar ôl heno. Mi glywais fod rai yn eich galw chi'n bab Ynys Môn. Caledfryn a'i griw. Er fy mod i'n tueddu at roi'r bleidlais i'r Pabyddion, mi, mi fyddai'n anodd gen i briodi'r Pab. Mi fedra inna ddiolch am hynny. Ond hen gariad moethus, wedi sbwylio gryn dipyn, ond yn barod iawn i dorri galon a thipyn o ofn y nos arno. Dyna newis i. Ym mhe priodwn ni? Yn Lerpwl, pan fyddai'n pregethu yno nesa. I Gaer yr es i gyda 'mhriod cynta. Caer oedd tre hen deuluodd Gogledd Cymru. Lerpwl a'i masnach i'r dosbarth canol Methodist. Ac wedyn, i ble'r awn i fyw? Mae gen i waddol go iawn i chi. Ond mi fyddai Llangefni yn ganolfan hwylus. I'r dim, Llangefni. Ac mi fydd mor hwylus i'r Pabyddion pan ddown nhw i'th losgi di.